Прыхільнікаў творчасці Наталлі Аляхно шмат. Многія знаходзяць у яе работах сябе, адчуваюць свой настрой. Эмацыйная насычанасць кожнай карціны — характэрная рыса мастачкі, а індывідуальны почырк, глыбіня думкі, якую сама жанчына укладае ў сюжэты на палотнах. Ідэі, здавалася б, на першы погляд зразумелыя і блізкія, але ў гучанні Наталі Аляхно набываюць новы шматгранны сэнс. Конь гораздо больше, соответственно, девушке больше, чем он должен быть. И называется она «Большой друг» именно потому, что он действительно друг. У него очень добрые глаза. Не менш натхняльныя нацюрморты, віно з дзьмухаўцоў, вішнёвы кампот, яркія пейзажы, любімы клён мастачкі, знакамітыя месцы Брэста. З аднолькавай дакладнасцю і рэалістычнасцю перададзены Наталлі Аляхно ранішні сняданак і стан прыроды, чалавечыя настрой і сацыяльныя тэмы. Такія розныя па задумцы і самастойныя палотны яднае адно — адлюстраванне. На всех моих полотнах какая-то история моя. Однако мне кажется, что каждый зритель найдет, я бы желала так, чтобы каждый зритель нашел в какой-то данной картине свою историю. Картина – это тысячи историй из тысячи слов. Это очень здорово, и это, в общем-то, большой инструмент в руках художника — холст и краски, когда можно говорить, как у писателя, слово. Вот поэтому отражение. Мастачка зараджае гледачоў энергіяй, матывуе на добрыя справы і развагі пра вечнае. Энергетика художника Наталья Лихно. Я знаю, что она за мир во всем мире, за то, чтобы мы видели красоту, красоту в простых вещах, на самом деле. Рассвет, закат, цветок, детство. Написаны очень яркими красками, позитивно, отражают весь ее глубокий внутренний мир. Выстава Наталі Аляхно сабрала нямала аматараў мастацтва. Мы хотели бы, чтобы каждый человек, который увидит эти картины, увидел отражение, отражение добра, отношение к людям. Тонкі псіхолаг Наталя Аляхно змагла адлюстраваць розныя праяўленні прыроды і чалавека, падзеі, якія адбываюцца ў свеце і ў душы, а значыць, мэта дасягнута. Сафія Беражная, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».